That one doesn't stay on very well. This is a little bit bigger. My head back up over here, I'm gonna fall off. Week with him, basically. Yeah. Yeah. Well, he'll be ready to be here soon, hopefully. I would not cook. I wouldn't try. You know what I mean? Yes. Like I could. But I would just quit looking. Shabbat Shalom and welcome everyone. We are using our prayer book Mishkan Tefillah, and we are starting on page 128 with Yedid Nefesh. Hey
124 at the top. We enter this sanctuary to welcome Shabbat. Within these walls, we sit surrounded by numberless generations. Our ancestors built the synagogue as a visible sign of God's presence in their midst. Throughout our long history and our endless wanderings, it has endured, a beacon of truth, love, and justice for all humanity. Its presence guided our ancestors to lives of righteousness, holding up to them a vision of their truest selves. Now we, in our turn, come into this sanctuary to affirm the sacredness of our lives. May we enter this place in peace. May holiness wrap around us as we cross its threshold. Weariness, doubt, the flaws within our human hearts, the harshness of the weak, let these drop away at the door. In the brightness of Shabbat, let peace settle upon us as we lift our hearts in prayer and we light our Shabbat candles. Atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher kiddushanu b'mitzvotav metzivanu lehatlik ner shel Shabbat. And for those who are able, we rise for our Kiddush. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher kidshanu b'mitzvotav beratzavanu B'shabbat kodsho be'ahava u'b'ratzon hinchilanu Zikaron lemaasei bereshit Ki hu yom techila lemikrae kodesh Zeichel yitziat Mitzrayim Kivanu bachartam Beotanu kinashta mikol ha'amim B'shabbat kodshecha be'ahava u'b'ratzon hinchaltanu Baruch atah Adonai Mekadesh HaShabbat. Amen. L'chaim, please be seated. We read together on page 127. There are days when we seek things for ourselves and measure failure by what we do not gain. On Shabbat, we seek not to acquire, but to share. There are days when we exploit nature as if it were a horn of plenty that can never be exhausted. On Shabbat, we stand in wonder before the mystery of creation. There are days when we act as if we cared nothing for the rights of others. On Shabbat, we remember that justice is our duty
and a better world our goal. So we embrace Shabbat, day of rest, day of wonder, day of peace. And we sing Psalm 95, the beginning of Kabbalat Shabbat, on page 130. Lechu neranen al Adonai, Nariyam, Litzur Yisheinu. Lechu neranen al Adonai, Nariyam, Litzur Yisheinu, Nekadma fanav v'toda b'zmirot nariyalo, ki el gadol Adonai, umelech gadol al kol Elohim, asher beyado mechkerei aretz v'toafot harim lo, asher lo hayam vehu asahu, v'yabeshet yadav yatzaru, ki hu Eloheinu v'anachnu amarito v'tzonei ado. We move into Psalm 98 on page 134, Zamru Ladonai Bechinor. Zamru l'Adonai bechinor, bechinor v'kol zimra, mechatzotzrot v'kol shofar. Hariu lifnei hamelech Adonai, Yiram hayam umlo, Tevel ve'yoshmeva, Neharot yimecha uchaf yachad harim yeraneinu, Lifnei Adonai kivam, Lishpot haaretz, Yishpot tevel betzedek, be'amim b'mei sharim, Yiram hayam umlo, tevel ve'yoshmeva, Neharot yimecha uchav yachad harim yeraneinu. On the next page, Romamu, Psalm 99. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Romemu Adonai Eloheinu
הגענו להר קודשו. You reach the pinnacle of Kabbalat Shabbat, Lecha Dodi, on page 138. לך דודי לי כלכלה, ילדיי, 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 בני שבת, לקבלה, ידיי, די, לך דודי לי כלכלה, ילדיי, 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 בני שבת, לקבלה, שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד, ושמו שם ולתפארת ולתהילה, לך דודי לי כלכלה, ידיי, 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 בני שבת, לקבלה, ידיי, די, לך דודי לי כלכלה, ידיי, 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 בני שבת, לקבלה, לקראת שבת, לכו ונלכה, יהי מקור הברכה. מראש מקדם נזוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה, לך דודי לי כלכלה, ידיי, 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 בני שבת, לקבלה, ידיי, די, לך דודי לי כלכלה, ידיי, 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 בני שבת, לקבלה, התעוררי, התעוררי, כי באורך ומיורי, אורי, שיר דברי, כבוד אדוני עלייך ניגע, לך דודי לי כלכלה, ידיי, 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 בני שבת, לקבלה, ידיי, די, לך דודי לי כלכלה, ידיי, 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 בני שבת, לקבלה. Rise and greet our Shabbat bride. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לי כלכלה, ידיי, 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 בני שבת, לקבלה, ידיי, די, לך דודי לי כלכלה, ידיי, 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 בני שבת, לקבלה. We read on page 145. Teach me, O God, a blessing, a prayer, on the mystery of a withered leaf, on ripened fruit so fair, on the freedom to see, to sense, to breathe, to know, to hope, to despair. Teach my lips a blessing, a hymn of praise, as each morning and night you renew your days. Lest my day be today as the one before, lest routine set my ways. Our Chatzi Kaddish on page 144. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא תברח חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל. בגלה בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם,
ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה. בריחו לאלה מן כל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה תמירן בעלמה נאמרו Amen. For those who are able, we rise for our Baruch Hu. Am I awake? Am I prepared? Are you listening to my prayer? Can you hear my voice? Can you understand? Am I awake? Am I prepared? Yada-dai-dai-dai, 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 yada-dai-dai-dai. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam ba'ed, le'olam ba'ed. Yada-dai-dai-dai, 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 yada-dai-dai-dai. Please be seated. We read in 148. Blessed are you, Adonai, our God, ruler of the universe, who speaks the evening into being, skillfully opens the gates, thoughtfully alters the time and changes the seasons, and arranges the stars in their heavenly courses according to plan. You are creator of day and night, rolling light away from darkness and darkness from light, transforming day into night and distinguishing one from the other. Adonai Tsevaot is your name. Ever-living God, may you reign continually over us into eternity. Blessed are you, Adonai, who brings on the evening. On the next page. Ahavat Olam. ונשמח בדברי תורתך
Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. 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 Baruch Shem Kevod Malchuto Le'olam Va'ed. Baruch Shem Kevod Malchuto Le'olam Va'ed. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Ve'ahavta et Adonai Elohecha b'chol levavcha u'b'chol nafshecha u'b'chol meodecha v'hayu hadvarim ha'ele asher anochi metzavecha hayom al levavecha ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכמך ובקומך וקשרתם לאות על ידך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. We continue with our Song of Redemption, Mi Chamocha, on page 158. Yada da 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 yada da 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 yada da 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 yada da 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 yada da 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 yada da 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 yada da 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 Mi kamocha ba'elim Adonai Mi kamocha netar ba'kodesh nora tegilot osef מלכותך ראו בניך, בוקר ים לפני משה. מלכותך ראו בניך, בוקר ים לפני מרים. זה אלי, ענו ואמרו, אדוני We read on 161 at the top. Let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Adonai, help us to walk with good companions, to live with hope in our hearts and eternity in our thoughts, that we may lie down in peace and rise up waiting to do your will. Baruch atah Adonai, haporei sukat shalom aleinu ve'al kol amo Yisrael ve'al Yerushalayim.
Eloheinu Adonai, Eloheinu l'shalom, Mehamideinu shomreinu l'chaim. Spread the shelter of your peace over us. Guide us in wisdom, compassion, and trust. Hashkiveinu Adonai, Eloheinu l'shalom, Behamideinu shomreinu l'chaim. Save us for the sake of your name. Shield us from hatred, sorrow, and pain. Hashkiveinu Adonai, Eloheinu l'shalom, Behamideinu shomreinu Page 163. We are a people in whom the past endures, in whom the present is inconceivable without moments gone by. The Exodus lasted a moment enduring forever. What happened once upon a time happens all the time. V'shamru. V'shamru b'nei Yisrael et ha-Shabbat, la'asot et ha-Shabbat לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם, עוד היא לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. Prayer invites God's presence to suffuse our spirits, God's will to prevail in our lives.
Prayer may not bring water to parched fields, nor mend a broken bridge, nor rebuild a ruined city. But prayer can water an arid soul, mend a broken heart, rebuild a weakened will. For those who are able, we rise for our tefillah. Baruch, Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avoteinu v'Imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel v'Elohei Leah, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם בעזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ברופא חולים, ומתיר אסורים. ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע, ונאמן אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. If it's your tradition, please be seated. Top of 173. May these hours of rest and renewal open our hearts to joy and our minds to truth. May all who struggle find rest on this day. May all who suffer find solace. May all who hurt find healing on this day. May all who despair find purpose. May all who hunger find fulfillment on this day, and may this day fulfill its promise. Baruch atah Adonai mekadesh haShabbat. Ritzei Adonai Eloheinu be'amcha Yisrael תמיד אבותת ישראל ישראל עמך אל קרוב לכל קוראיו פני אליו עתך וחוננו שפוך רוחך עלינו ותחזינה עינינו בשוב
page 179. We read together. Grant us peace, your most precious gift, O eternal source of peace, and give us the will to proclaim its message to all the peoples of the earth. Bless our country as a safeguard of peace, its advocate among the nations. May contentment reign within our borders, health and happiness within our homes. Strengthen the bonds of friendship and fellowship among all the inhabitants of every land. Plant virtue in every soul, and may the love of your name hallow every home and every heart. Praised are you, Eternal One, who blesses our people with peace. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Ki atahu melech adon lechol hashalom. Ki atahu melech adon lechol hashalom. Betov beinechem levarech et amcha Yisrael bechol עת ובכל שעה בשלומך. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. We take a few moments for silent meditation. Yihul ratzon imrei fi. Yihul ratzon imrei fi. Vegion libi lefanecha. Adonai tzuri vegoali. Oh, may the words of my mouth, the meditation of my heart be acceptable before you. Oh God, my rock and my redeemer. Oseh shalom bimromav, uyaseh shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'imeru, ve'imeru, It's at this time in our service that we think of those in our community in need of healing, of body or spirit. The congregation sends its well wishes to
Linda Applebaum, Margaret Bell, Harold Seitlin, Deborah Chargois, Orit Cohen, Karen Edwards, Edward Goldberg, Jeffrey Goldman, Sandra Goldman, Miriam Goldstein, Josie Hatfield, Emily Held, Evelyn Held, Donald Himmel, Ralph Holtzman, Corey Kessler, Jerry Lapidus, Ruth Lishkoff, Zane Mondlik, Marlene Meyerson, Susan Schumann, Leslie Simon, Christy St. Charles, Don St. Charles, Brenda Weinstein, Carol Wright, and Edgar Zimmerman. If there are those you are thinking of and would like to share with the community, please feel free to say it out loud or in your heart. Yes, sir. We sing our Misha Berach on page 371. Of strength, who blessed the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. Now, there is a wonderful woman in our presence whose 85th birthday is today, and that is our own Sandra Berman. And I would like to offer her some words, as she did not want to come up to the bima, which is totally unfair. Rav Nachman of Breslov said, "The day on which you were born, that is the day on which God declared that the world could not be preserved without you." Now, here, in addition, is a poem by Tamara Gilberstein in honor of your birthday. In honor of your birth and your choice to be here, I'd like to bless you. To listen and to hear the melody beneath and in the depth of all things, to go naturally and simply and glowing on the face of the earth, that the power of love and peace shine in us and on our way, that we'll be able and allow ourselves to love and be loved, that we will return to speaking the language of magic with the power of creation one to another, that our inner fountain open for us to drink and be watered, that we contain and caress the pain that is given space, that the powers of manifestation will be realized in our thoughts, words, and deeds. May you be blessed with renewed closeness to your beloved family, with each and every person, with a fierce love full of life, and to your beloved Alan, to all those dear to you in your life, both near and far away, with abundance flowing within you and without, with fierce spirit full of love for God and humanity, we thank you for the privilege of living, for air to breathe, food to eat, shelter always, for pulsing hugs and affection, for everything that was and will be, and we thank you for everything we have. And let us say, Amen.
Happy birthday, sir. We are going to also open the ark and offer you our priestly benediction. As have our ancestors recited for thousands of years, please rise. To change your mind, that was so Yeah, new. absolutely. Yevarechecha Adonai ve'yishmerecha. May God bless you and keep you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May God look kindly upon you and be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha me'asem lecha shalom. Shalom. May God reach out to you in tenderness and give you peace. We say, Ken Yehi Ratzon, may it be so. You're special. Thank you. Happy birthday. Please be seated. Actually, wait, I'm sorry. We are doing Aleinu next. We are rising. We rise for Aleinu on page 586. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Please be seated. Our thoughts turn to those who have departed this earth, our own loved ones, those whom our friends and neighbors have lost, the martyrs of our people whose graves are unmarked, and those of every race and nation whose lives have been a blessing to humanity. As we remember them, we meditate on the meaning of love and loss, of life and death. The congregation remembers the following yardsites this week: Mitzi Jaffe Aarons, Arnold Abelson, Nathan Azrin, Vladimir Belotserkovsky, Emily Berchuk, Dorothy Bonfield, Joel David Kip Boriski, William Bromberg, David John Clark,
George Clay, Emmanuel Copeland, John Dunning, Fanny Engel, Richard Goldner, Annie Josephs Goldstein, Aaron Green, Ida Estroff Harris, Trevor Hartman, Freda Herman, Leonard Jacobs, Milton D. Jacobson, Saul Goretsky, Bernard Cronenberg, Ralph Levine, I.S. Doc Levine, Chris Lewis, Benjamin Litwin, Robert Hirsch Loeb, Pearl Wald Marcuse, Morton M. Mitnick, Mose Newberger, David Petrovsky, Leonard Petrovsky, Esther Pival, Ronald Rich, Elizabeth Rubin, Thomas Andrew Sanson, Bruce Schlechter, Rose Seaton, Bertha B. Shapiro, Alex Walton Sokol, Carol Solomon, I skipped one, excuse me, Mrs. S.A. Shapiro, Alan Sowery, Adria Spielberger, Ray Stein, Stella Bear Strauss, William Wasserman, Adolph B. Wheel, Arthur Weinberg, Marion E. Wertheimer, Marjorie Goldstein Wertheimer, Sarah M. Wilson, and Abraham Yannick. Our heartfelt condolences on the recent passing of Dr. Charlie Brown, father of Ellen Stein, and Debbie Mewborn, dear friend of the Petrovskys. If anybody is thinking of anybody else and would like to share their name, please do so. And if not, we rise as a holy community to recite our mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei rabbah, be'alma divra chirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon uvyomechon uv'chayei dechol beit Yisrael, ba'agala uvizman kariv v'imru amen. Yehei shemei rabbah mevarach le'alam ulalmei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yitalal, shemei dekudesha barichu, le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, da'amiran be'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael, v'imru amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel, v'imru amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael, ve'imeru amen. You may be seated, and we conclude on page 626, Ein Keloheinu. Ein Keloheinu, ein Kadonenu, ein Gemalkeinu, ein Gemoshienu, ein Keloheinu, ein Kadonenu, ein Gemalkeinu, ein Gemoshienu, mi Eloheinu, mi Kadonenu, mi Gemalkeinu, mi Moshienu, no del Eloheinu, no del Adonenu, no del Malkeinu, no del Moshienu, no del Eloheinu, no del Adonenu, no del Malkeinu, no del Moshienu,
Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu, Atahu Eloheinu, Atahu Adoneinu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu. Just like to thank our band, the Graphtones, for their participation, and Shabbat Shalom. Where did that come from? I thought they were saying Ralph tones like Ralph. Ralph tones. Graph tone. Oh, I'm a graph tone. Alrighty then.